kuule, sa oled täna kogu päeva telefonis olnud. Anna see telefon kohe siia. Ei, anna kohe siia. Aga ma nii telefonis olnud olla. Ja nüüd mõtled, mida paremat teha telefonis olemise asemel. Mis ma nüüd teen? No, sul pole lubatud olla ilmselt arvutis, kui sul telefonis pole lubatud olla. Aga kui sa seda praegu vaatad, siis lihtsalt jätan need asjad meelde ja teheda siis, kui sul selline olukord tekib. Tärge küles, seega on nagu te ilmselt juba tänase video pealkirjast nägite, siis selle video teemaks on asjad, mida teha telefonis olemise asemel. Seega. Vahel on sellised olukordi, kus sul lihtsalt ei lasta nüüd telefonis olla, sest sa oled seda liiga palju teinud, sest et ütleme 50% teismeeltest on interneti sõltuvus. See on minu enda välja mõeldud fakt, mis on ilmselt tõsi. Aga ma mõtlesin siis välja mingeid asju, mida teha telefonis olemise asemel. Aga alustame videoga. Joonista. Mängi klaverit või muud pilli. Mängi enda loomaga. Mine õuba. Maga. Meisterda. Tee kodu tööd ära. Loe kohustuslikku kirjandust. Tee kogu nädal kodu tööd ära. Tee see laul. Nuta. Karju ja nii edasi. Tee vanematele pränki. Jee, laps andis otsa. Korista. Maali. Söö. Dekoreeri tuba. Kirju tunni plaan. Laki küüsi. Tee endale makeover. Tee trenni. Tee endale wishlist. Harjuta patsi tegemist. Korista oma riidekotti. Pane kokku erinevaid outfitte. Tee meiki. Ehita on. Seega ma loodan, et teile meeldis video, aga meeldis, siis pange like. Ja kui soovite liiduda kaugeste skuadiga, siis vajutage seda punast subscribe nuppus seal all. Vandust, et see video oli lühikene, aga see oli sellepärast, et mul lihtsalt ei ole aega, muidu ma ei saaks videot valmis. Järgmine kord tuleb video pikem. Bye!